bom dečak, ne bom ti verjel, moraš naprej, moraš naprej. Nekako najbolj nas je dotaknila svojo avtorsko skladbo in izvedbo in čutnim vokalom in prepričljivostjo Lučka Križmančič. Bravo, Lučka! Manco Eržen, tako da posebno omembo. A Manca je že na odru, ja kako? Wow. Tako da, no evo, Manca, čestitke. Let's look at pictures of snow together, even though it's July.